Ég man eftir þessu Ég veit að hverju Birkir menn að geta þessu. Ég veit hvað Birkir var að gera þegar hann var 18 ára. Það var heimshystería Já, það var alveg hystería Hystería líka Já. Tjernobyl, það er mjög heimskulegt Já Eða ekki Þetta putta mig Ég ætla ekki að hætta að putta þig sko. Oh god Davíð hættir að láta putta þig. Þetta er geggja lag Reyna að seifa henni einhverju sögu. Þetta er lag sko. Já Ég ætla að vona að ég hafi náð þessi byrjun Þegar Davíð var að láta putta sig. Jesus Christ Herri, ég er komin aftur. Já Velkomin. Og svo gaman að láta niðra mig síðast. Tvo þætti í röð Já, ég meina, ég ætla bara, þú veist, ég elska þegar að vera put me down, sko. Put me down. Putta þig Nei, þú lætur putta þig. Hættu að putta mig Þetta Sorry. Hvað segir ég? Bara fín Hellu byrjun sko Þessi puttar með þess. Þið eru svakaleg sko. Allir með putta, það er vandamál. Ok Vá Hvað er þáttur? Hvað er langt síðan þið fóruð í fríhöfnina? Það er nokkuð langt síðan. Það var síðasta haust Kona mín fór núna samt bara fyrir stötti síðan. Hún seti að vera umrætt. Já, út af því að það er alltaf verið að breyta. Já, það er nýjir eigendur. Það voru nýju eigendur fyrir 2 árum sko. Nei, var það? Já, svolítið síðan er komið sko. Jesus, hvað Þjóðverðinni keyptu þetta fyrir 2 árum. Þetta er orðið alveg jafn leiðilegt og bara alla fríhafnir í Þýskalandi sem að ég fari í. Það er óslega leiðilegar. Ég bara ekki skil ekki. Ég fór hérna mitt á sama tíma á konaðinn. Kona þín var með þér en ég vona að hún vitaði. Amen. Nei, og Threesome. það eru alltaf framkvæmdir. Don't go there. No. Og það eru alltaf framkvæmdir. Já. Og mér finnst eins og bara, já, herru, við erum komið með þetta komið og séðan bara eftir mánuð ég kom að leiða þessu. Tear it all Já, mér skilst líka að sé bara aldrei neitt til hana. Já, fyrir utan það. Og bara úrvalið minkaði bara helming. Og náttúrulega þetta er bara orðið frekar dýrt. Jú, sumt áfengi komið eitthvað á afslætt en fuck maður, þetta er svo fáránlegt. Já, ég er bara orðið núlspendur í dag fyrir að fara fyrir jöfnina sko. Já. Sem var einhver bara af sögursögnum. Sem var einhver kona sem er að sjá um þetta og hún eitthvað bara hérna var í einhverju viðtali. Verðst að segja að konur get ekki séð um fríðina? Hattaru konur? Vá, Birkir. Þær eru líka fólk sko. Greið Birkir. Allavega þessi var mjög vitlaus. Ok. Já, ok. Út af því að það var spurt hana sko, okkur er búið að hækka öll verðin. Já, út af við erum í samkeppni við aðra fríhafnir. Ekki á Íslandi. Nákvæmlega. Þetta er sko, þetta er heimskulegasta svar sem ég hef heyrt. Þetta er frekar Við hækkuðum verðin til að vera í samkeppni. Fólk er ekki að ferðast til Íslands fyrir fucking fríhöfn. Að ekki sé fyrir fríhöfnina á Reykjavíkurflugvelli. Jú. Það var sjálfsalinn að það. Já. Og harmurlubóka á 50 skall. Ok. Mér finnst þetta bara magna að nenna alltaf að breyta sér fucking fríhöfn. En að segja þetta, hækka verðið út af því að við erum í samkeppni. Já. Hvernig fucking meikar það sens? Þú ætti að lækka verðið þegar þú ert í samkeppni. Já, í fyrsta lagi. Og fyrir utan það, fréttamaðurinn jafn mikil vitleysingur, hann eitthvað, já, ok, og fór að spyrja eitthvað annað. Ég var bara, oh my lord. Þetta væri follow-up spurning alveg. Sko, ég hef einu sinni farið þarna eftir breytingar og það er alveg svolítið síðan samt sko, en þetta var búið að missa allan sjarma sko, allir sjarmið farinn sko. Já, ógeðslega overpriced. Eina sem rótir þarna er sígarettur kannski. Þú vilur þið neikvæðst. Þegiðu. Þetta er bara ömulegt. Já, þetta er ömulegt. Styttist í að ég fer aftur ángað. Ítalía. Get ekki beðið. Ég fer held ég í nóvember og svo er það 2 ára næsta ári. Já. Hvert er það að fara á næsta ári? Tengdamamma er að verða 60, þannig að þau ætla að finna einhverja villu einhverju heitalandi og ætlum að fara dætur þeirra, makar og börn
Ok, geggjað. og svo örugglega ásamt ég að fara í vinninni fyrir hérna heima fyrir mig lut út annarkvært ár Plus 1 talaði Davíð ég þarf að taka konum mínu með Plus 1 Já, kannski bara Það var, veistu hvað spurðu, Já, þannig að spyrja og segja bara I'm gay now já, sína mynd, En- have you en- seen this en- man? já, akkurat Everybody's gay for this man Vitið samt að Especially Þröstur sko, því ég er búin að vinna annars lengi það er ekki frítt fyrir maka sko Ef hann borgar af laununum sínum það var frítt Já, fyrir þig þetta ok, Birkir er búin að leysa þetta einmitt Done deal Þetta er win-win fyrir allan um mig Eigum við að gera þetta? Aldrei að vita sko Og hvað kostar svona fyrir maga? ég veit ekki að mjög mismundi Mismunandi Já, það fyrir eftir hvert við förum Er og það hvað mismöndið kostar. hvort þessi kallmann eða hver maður? Hata þú kallmann? what? What? Staði, þeir eru reyndar mjög margir algjörfóðar Þetta var gott svar sko nei, þetta hefur verið svona kannski 110 til 140 fyrir eftir hvert við förum og hvað það kostar og svona Ok, easy I'm out okay. 140 fyrir mig Glætan það myndi engin borga svona mikið fyrir þig Ekki einu svona konaðinn I got nothing Ég ætlaði að skjóta eitthvað en veist, þú ert rauðharður og þú steitur og Birgir, þú ert með allt nema góðan persónuleika Vá Búm. hann kallaði mig feitan ég þarf að fara tilbaka Það er alveg shit, það var að koma mig Getur ekki verið fúll út í staðrendir? Já, ekki þú heldur Vá, hvernig vandræðilega þáttur eitthvað Þetta er alveg og byrja Oh my með God. maður Býtu, ég er að reyna Þú ert ekki með hár jú, bara ekki hausnum Bara á raungum stöðum já, þú veist, ekki raungum, bara öðrum Have you seen your asshole? nei, reyndar ekki Oh, ok Have you? Þetta er svo söguleg mistök hérna sko hvað? Ok Nú veit enginn hvort hann Já, herðu Talandi um söguleg mistök Ó, þetta bara verður verra og verra þetta segway sko úf Oh my god Ég held að ég hafi sagt eitthvað ránd en síðan bara að fatta þetta Það var svo fyndið að fatta þetta enginn Af því að það kom frá þresti Þú var svo alvarlegur og svipinn maður Ég var bara þegar maður heldur að segway geti ekki vestnað verður bara verra og verra sko. Oh my god Þetta var eitthvað versta alveg Talandi um Þetta söguleg var- mistök Þetta voru söguleg mistök Þetta voru söguleg mistök þessi þáttur er söguleg mistök Oh my god Það er alveg bara ég var blank sko Þið voru ekkert að kveikja Nei, Nei. líka Davíð var bara horfandi á okkur bara hvað er að gera sko. En ég náðu þessu Já, I picked it up vel gert, vel Thank you. gert Eventually Vel gert Eftir 10 mínútur Herðu, Ástralar töpuðu stríði gegn ímúum Já, Emu. ástralski herin Já, Emúum já, ok, þessi þáttur sem þetta er Söguleg Mistök ok, there we go Já. stupid history there we go Stupid history já, ok Já. hvað er þetta, jásköldi? Nei, það er einhver að vinna eða labba, einhver feitu gaurarnu hver er að vinna laugati? Það voru nýrið sko Árið 1932 reyndi ástralski herinn að stoppa risastóra hóp af ímúum Emúum, já Íbúum eða emúum emúum sem eyðilegu uppskeru bænda en fuglarnir unni samt þeir eru enda fucking stóri sko Our vicious I declare our war Sér bara want some birds? Sér bara Fuck you emú Já, þetta var orðið Það er kalkúlnarsniðin Ok, hvernig hljómar ímúar Það veit ég ekki Já, Emú þeir gæta Ok, Emú þeir eru retreat Nailed it Emú shit er eitthvað gas í loftkælingunni Shit Þið eru ágætir hata
En það sko náttúrulega eitthvað stærsta klúður og söguleg mistök var að taka einn trójuhestinn inn í borgina. Oh my god, já. Það var smá feill. Akkurat. Bara smá feill. Bara risa pakki, hvað gæti farið úr skeið? Og ætli sé eitthvað inn í honum. Nei, við tekum ekki einu svona á því. Pælið samt hvað það var, þú veist, bara devious move. Já. En Vel líka gert. gaurarnir sem voru bara hvað eru þeir að smíða? Já. Þeir að smíða staðin fyrir að berjast eitthvað sem bara, bye þeir bara, vá hvað eru góðir. Hörru, trillum þessu inn. Höfum þetta bara til síni sinni. Við höfum þetta á torginu. Það er Vala mattali, oh my god, hvað Þetta er svo smart. Þetta er svo lekkert. Já, næsta Íslandi í dag. svo lekkert með ekki lakka á þessu svona raw Oi, bara maður. þess að Já. beint inn í torgið. Akkur prófa enginn þetta í dag. Fólk lærir yfirleitt að mistökum. Já, þetta er svolítið sögulegt dæmi, sko. Það er ekki að vera hestur, getur bara stór kjúklingur eða eitthvað. Já. Já, ekkert grunsalegt. William the Conqueror, hann sprakk í jarðarförinu sinni. Billy the Kong. Já, hann sem sagt dó úr sýkingu í inneflum, eða svona innvortis sýkingu. Og já, þegar var verið að reyna tróður ofan í líkistuna því að hann var svo bloated að því að það var svo mikið gas sem safnaðist fyrir að það sprakk hann. Það var bara svo bladra bara. Já. Ok, allir er þrýst á hann allir er svona Getum ekki lokað, hann er svo stór. ég fekk smá William upp í mig. Oi, bara Billy the Kong exploded, maður. Vitið hver á svalasta William-nafnið? Prins William. Nei, William Wallace. William Hung. William Hung. She bangs. Hugsa að heita Hung. William Hung I'm hung. en að vera með William. Will I am hung. Hung? Þröstur, þetta ekki fatta hvað hung er? Jú, já. Vitið þið hvað var samt nýlega hvað ég fattaði Will I am tónlistamæðurinn William? að hann héti actually William. Í alvöru? Ég var vandrarlega stöð síðan ég fattaði það sko. It's in the name. Ég veit það, ég er bara alltaf Will I am. Það ógeðslega er bara skrítið 2 nafn. punkta. Já, Þetta er eins og ég með Eminem bara Já. okkur er Eminem já, Marshall Mathers. Já, ég var bara sem sagði þetta einhver í alveg wow Mind blowing. Þetta var alveg magnað sko Já. Hérna Napoleon hann var þekktu fyrir að eyða svaðalum pening í ylvötn. Nei, vá. Hver þekkir Ædolið það annan sem er undir meðalhæð og eyður fullt af peningum í ylva? Undir meðal. Birgir. Ekki hlust á svona rauðharða það er bara Þú reyndar eyðir fárlega miklu peningi í þetta sko. Og ert undir meðalhæð. fuck you in the asshole. Æ, sorry. Ég er með hérna Back of Dicks sem þú getur verið að geta. Hann sést að hérna hann var honum svo obsessed með þetta og var alltaf að hella á sig. Back of Dicks. Já. Og síðan undir lokin byrja hann að drekka hérna Drekka ylvatnið. já, byrja að drekka ylvatni og eitraði fyrir sér og það er Byrjum talið að drekka það. já, þekks svona hérna talið að hann hafi dáið þannig úr eitrun. Idiot. Hann bara hægt og rólega bara eitraði fyrir sér. Jesus Christ, maður. Þess að sé að drekka ylvatn. Það lítur að vera úgeðslega beist eitthvað. Já, það er ekki gott sko. Já, ég hef aldrei prófað það. I'm gonna smell it as good on the outside and the Það inside. endist lengur að ég drekk það. Nei. Og svona í líka minn ítir því út Já, svona. svipna bara ylvatni. Það prumpar allir alveg, nice. Já, Er þetta Louis Vuitton eða? það virka ekki þannig sko. Heldur það myndi ekki virka þannig? Það Prófaðu. virka ekki þannig sko. Prófaði. Eða hvort var það? Míga eða prumpa? Hvort var það? Skemmtilega að vera prumpað. Það var geggjað Já, sko. ég held að sem frekar að míga því sko.
Já, Þetta er vökvi maður var alveg Klítur að guðu upp Búin að skemma nýruna þau sko reyndar Prófa þetta, ég til í það Ímislegt á leiðinni. Já, já, I like a science project gera golden shower yfir þig Þú er lík Nei, ég sagði ekki það nam. Ég sagði prófa að drekka þetta, hanskutin Krakkar ekki drekka ylvat, Birkir sér nú Eða piss Eða piss Það er svona líka svo Eða piss Já, bara taka það fram Treystu Herðu, já, hérna Bridge to Nowhere Er það, Já, jú, ég veit hvað er þetta það nýja Þetta var Nýja Meg Ryan myndin, nei Nei. Ég veit hvað þetta Meg Ryan Talandi um Meg Ryan, hafið séð hana Já, nýlega hún er mjög speysuð Hún er bara botched lítaðgerðir fyrir allan penningin Nú fyrir nokkra svo leiðis Já Þetta er sem sé, það átti að byggja brú frá bænum Ketchikan yfir á Gravina eyju í Alaska það sem aðeins búa nokkur 100 manns og það er flugvöllur reyndar verkefnið kostaði nokkur 100 milljónir dollara en hérna sem sé Þetta er nýlegt já, þetta er 2005 Ok, what? þetta byggingatíminn var sko milli 2005 og 2007 Já. sko þetta kostaði nokkur 100 milljónir dollara og það var flugvöllur hann hinum megin og það bygguðu svona 50 manns þarna. Í alvöru Já. Okkur gerum við þetta ekki fyrir Ísafjörðu eða eitthvað bara byggja bara svona og það var líka ferja yfir ána Okkur gerum við ekki brú yfir til Færeyja eða eitthvað Þannig að hann sé langt til færi, já sko svolítið langt í ferja Við erum búin að vera nöldrandum brú eða göng til Vestmannaeyja núna í 50 ár sko Já, sagði Færeyja Já. Myndi Vestmannaeyja. Vestmannaeyja. okay. Ég var eitthvað bara langt ég bara, what? en nei, við skulum taka Herjólf frá Þorlákshöfn og setja hann að Landeyjahöfn Og alltaf að móka fyrir alltaf að móka það er dumb history sko. það er dumb history Já. Ó já Og við erum eitthvað bara, við þurfum alltaf að móka þetta Það kostar ógeðslega mikið penn já, Búðu til fucking Já, og það Já. voru svo margir sem að sögðu bara að það er endanur sand Já. mókstur hérna, þið viti alveg hvað er að fara að gerast sko. það er- það kom ekki neinum óvart Það er önnur söguleg mist ekki í gangi núna Ha? Fucking borgarlínan maður Borgarlínan, Já, það verður fyndið maður. Það verður fyndið þetta er svo Algjört mikið klúður. mikið bull Já, Þetta er mjög skemmtilega já, Það er svo erfitt að fara í vinnuna og veist, þegar þetta er komið á stað Mhm. og einhver bara strætó já, búið að þrengja öllum makarinn Já. Og allir bara, við getum ekki farið í vinnuna Hægri Akkurat Ég ætla að koma með hvað Evrópa átt mikið á múmjum Át mikið Já. af múmíum Já, Ég var einmitt með þetta líka þetta var 16. og 17. öld við átum helling af múmjum sem fundust í Egyptalandi og Já. víðar Fyrir var- lif Já, þetta var sett út í lif og búið að mala niður bein sett í súkkulaði og allan fjandan og það var talið að þetta væri eitthvað svona gott fyrir hjálp líka mann sko Og þetta var líka notað í málingum Það Já. heitir múmíubrúnn Já, Múmíubrúnn já, Er það til? já það var Ekki lengur En þá var þetta duftið og sem varstu búin að það var múmíubrúnn Það var einna gæi sem var Thomas Willis sem var sem sagt svona ég veit ekki hvernig að segja, svona pioneer í heila vísundum hann sem sagt bruggaði drykki fyrir eitthvað sem heitir apoplexy eða blæðingar og hann sem sagt blandaði saman púðruðu hauskúpum og súkkulaði til dæmis sem lyf. Fólk getur aldrei sagt að það læri ekki eitthvað að hlusta á hana þátt Já, Þetta veist ég ekki þetta er educational. Já, þetta veist ég ekki Hérna Nú getur ég sett education á þáttin Yay. Já, nákvæmlega. En að þegar búið að tala um bag og dicks eða eitthvað, það var samt PG Já, það er kannski ekki alveg í skólastofuna. Jú, hafði education Angola War eða Angola Zanzibar War Hafið þið heyrt um það? Eitthvað í Afríku? 7 mínútur. Herðu, það var stríð Þú voru þeir í stríðum stafróðu eða þetta A og Z Gæti verið Já, Ég veit hittust í ekki, miðunni. ég sá ekki að þetta var Ég leist myndir því, svo ég sá ekki að þetta var sita Herðu, þetta stríð stóð í 40 mínútur Já, heilar Hugsa, declare war og sé bara lappa yfir Nei, I'm out já, sérstu 40 mínútur Hvernig kláraðist það? hver vann? Engin, það var bara jafntefli Jafntefli á 40 mínútur. Hættu þið bara við að 40 Já, mínútur
Wow, amazing okay. Það var bara Þetta er svo heimskulegt að deklara voru á einhvern og sé bara nei Við nennum þess ekki Já, nákvæmlega Ætjók einhver komin aðeins svo mikið í glas búin að labba á stað í 40 mínútur labbitúr og svo að runnið nóg mikið að manni og bara, nei, þetta var nú kannski Angola Zanzibar, þetta er örugglega gauðra með spjót lappi yfir, Já. sér sjá hina með vélbissur Skriðdreka. sorry Bungala, ég er farinn Já, einmitt í dag Baba Boo Oh my god Wow La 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 Er þetta ekki frá þessu landi? Spyrir mig Oh my god Herru, ég veit ekki hvort þetta séu mistök eða tær snild sem ég er með hérna þegar Orson Welles 1938 kom með War of the Worlds Já, Útafinu í útvarpinu og það var svo margir sem mista byrjuninni Já, heldur að þetta væri Það var innrás í gangi já, það var innrás frá Mars Gemur innrás já, akkurat Mér finnst það snilt Já, mér finnst þetta svolítið mikið snild sko. Já, ég reyndar heyrði eitthvað staðar, þetta var ekki alveg eins mikið mál og við höldum sko Nei, þetta var út af því að þetta kom í fréttunum að fólk hafi bara hlupið út en Panikað. það var ekki, veist allur bandaríkjan Já, ekki Þetta var bara, alveg. eitthvað bara En ég meina, fólk er náttúrulega bara úrslega trekt Ég meina, hvað var það, 2005 eða eitthvað hérna þegar þetta kom að gemur og snæfisjökur Já, já, og fóru bara 100 manns á það já, með þúsundir. skilti Við skilti bara, hæ Taktu mig Þú veist, rosa mikið af Amerikunum ég á frængu sem fóru það með börnin sín sko. með börnin sín Já, ég var bara, þú veist, þau reynda voru öll skilur úlingar eða eitthvað en ég var samt bara, samt, what the fuck, sko. Já, ef ég væri eitthvað bara Þórarinn og stemning, krakkar, sko. við Já. Þurfum að hittum gemurina já, hvað getur Voruð þið búin að heyra það eru gemurur að koma á snæfisjökul Ó, drífum okkur Já, síðan bara eitthvað Þetta er svo galið sko. svona, veist, einhverja stjörnur veist, alveg Já, einmitt Hvar eru gemur Herra, ég ætla að koma með hérna setni heimstyrjöldinni þegar rússar þeir þjálfuðu sem sagt hunda til að vera svona anti-tank sprengjur Já, hvað hlaupa að þeim og ströppuðu sprengjur á hunda og sendu þá undir skriðdreka wow. nema það að til þess að þjálfa hundana þá þurftu að vera að þjálfa þá með því að benda þeim á skriðdreka og þjálfa þá til þess að hlaupa undir skriðdrekana en í þjálfuninni þá náttúrulega voru þið bara með rússneska skriðdreka og hundarnir lærðu að hlaupa undir rússneska skriðdreka og föttuðu ekkert að fara undir þýsku skriðdrekana þannig að þeir sprengdu sína eigin skriðdreka í loftu Það er þetta fucking fyndið maður R.I.P. ég meina umgjörð hundarnir en what? Wow, hvað það er samt Hundarnir fyndið. náttúrulega bara, já, þannig er skriðdreki sem ég vanur að hlaupa undir og fæ nammi þannig ég hleypar undir þann Oj, skriðdreka hvað er fyndið maður þeir sprengdu upp sína eigin skriðdreka Þetta er þetta snilt þetta er fucking stupid maður Wow maður já, Hérna maður sjá, ég var með þetta hérna Já, ég ætla bara að skjóta þið fram Já. Titanic Ó, The Unsinkable Ship Ég var líka með það já, Það var smá klúður akkurat Það er bara smáklúður já, það er á meðan og leitar að því að þú segir Titanic þá voru hérna kíkir sem var borð í Titanic Já, hann var læstur inni Var og engin, Ha? já, þeir voru með kíki já svona lookout af því að hérna já, þeir voru læstir inn í einhvern skáp og þannig gæti enginn nota á kíkin Ég get alveg værið þetta þegar sko samkvæmt myndinni þá gæti gæinn fundið lyktina af ísjökum Manstu sem var upp í lukatinu Nei, ég man ekki I eftir can því. smell the icebergs Svo Ok. kom ísækin og hinn gæinn You can smell them, can ya? já, ég veit fucking liar Það þurfti ekkert að nota hann að kíkja sko. Það er náttúrulega hérna danspláan mikla Danspláa já 1518 Herðu, já, það var eitthvað Það er hérna það var náttúrulega margir sem dóu þegar þeir voru að dansa of mikið Já. Okkur ekki bara taka fólkið og halda inn Já. í staðan fyrir að leifa því að dansa og deyjur hungri akkurat eða Dansplata, þreytu. hvað var þetta bara eitthvað heilkinni eða var þetta sjúkdóminn það veit enginn já, það var eitthvað kona minni mig sem kom bara byrjaði eitthvað kom bara eitthvað ógeðslega gott fucking lag eða? já, það var bara skúter á repeat Já, skúti skúter í botni og Scooter, are you bara ready? respect Og to kona the bara ice cream man respect to the ice cream man eitthvað Vá, allir bara Birkir er steindreifist annars já, já, já Ég hefði aldrei stoppað Nei. Ég hefði verið sko þekkt Hvað voru margir sem dóu?
Ég held að það hafi verið eitthvað 7 manns eða eitthvað Já. Já, ok. sem dóu. Já, þetta var ef ég manni, það var eitthvað konur sem bara Byrjaði. fríkaðu út og þetta bara smitaðist og fólk bara gæti Þetta ekki er bara hægt nákvæmlega ástæðan fyrir því að ég dansa ekki. Já, Ég gæti dáið er ekki viss mér getið stoppað. Ég dansa ekki Herru, það var síðan hérna Tulipmania Já, stráka mínir Tulipmania, þetta gerist í Hollandi á árunum 1634 til 637 og er oft talin fyrsta skráða fjármála bólgan. Já, setti Holland á hausinu það ekki Jó, og sem sé tulipanir voru nýir og hrikalega eftirsóttir og þetta voru fullt af eitthvað sjálfgefum tegundum og eitthvað svona voðalega falleg munstur og eitthvað svona dót og þetta var svona eins og Jordan skór í dag, þeir bara fara upp og upp í verði og fólk allt í nú fatta þetta eru blóm, þau deyja og bara, oh shit oh no og hérna, þetta er svona fyrsta, eins og ég segi, fyrsta dæmi hérna, fjármálabólgu og hérna fólk fór bara hausinn við að kaupa þetta það var á hápunkti bóluna var 1 tulipana perla sem kostaði meira en 1 hús Jesus, stupid. So stupid. Eitt laukur Já. Svo fór allt í einu fólk að hætta að kaupa þetta og verði hrundi á bara örfáum dögum Já, og fólk tapaði óheyrilegum peningum Hollendingar náttúrulega lifa undir sjáamáli, þetta er ekkert eðla villast lið með þér. Já, já, en stóði, stórum partí, já. þetta er svo gott lýsandi dæmi við FOMO Já. Fear of missing out Já, fear of missing out. Nákvæmlega Þú veist, ég verði að eiga tulipanamaður Já, já, ég meina það var bara kóngafólk og eitthvað sem byrjaði á þessu og það bara urðu allir alveg crazy sko Já. Þannig að já, þetta er mjög stúpid Þegar að lestir voru að ryðja sig til rúms þá Ryðja sig til rúms. já, Koma sér fyrir. urðu vinsalar eða þú veist fór að Voru lestirnar að ryðja sig til rúms? já, Eða ríða í rúminu Hann sagði ekki lessurnar, hann sagði lestirnar. Já, wow, ok. Jesus Christ, Það maður. var bara, Ég sá, þú varst eitt stórt spurningamerki, sko. bara eitthvað lessurnar, ég var bara, lestir Wow, ég var bara að horfa á byrki og bara svona Trains. empty. Bara, keep it in the back room. Já Don't run with scissors and don't scissor with the runs Smá lesbíabrændari Anyway, já þegar lestir voru að verða vinsalar og fóru að byrtast út allt þá var sem sagt talið að konur gætu ekki haldið eða sem sagt gætu ekki höndlað 50 miljonar hraða eða meira eða sem sagt 80 km hraða eða eitthvað svoleiðis og að legið á þeim myndi bara fljúa út úr þeim að því að það myndi bara ekki höndla hraðan og legið myndi bara splup bara sogast út úr þeim einhvern veginn þannig að þær mættu aldrei alls ekki fara innborðið í lestir og já, það var líka talið að hérna, legið myndi detta út úr konum eða myndi hlaupa marathon Vá Voru kallmenn virkilega svona heimskir? Jip, Wow. Og við erum það enn já, upp til hópa sko. finnum alltaf eitthvað nýtt til að vera heimskir í þau sko Fólk held að tómatar voru eitraðir Já, á tímabili. Í Evrópu heldur margir að tómatar voru hættulegir vegna þess að fólk veiktist eftir að hafa borðað þá. Vandamálið var samt blý á diskunum já í diskinum sjálfum sem blíið var í Já, ég mitt það sem tómatarnir voru á það er það sem þau gerðu veikt. Svo þetta var bannað í smá tíma í Evrópu. Já, Því að tómatarnir voru bara nope. smá miskilningur. Smá sérstaklega var fólk bara með sér tómatdiska Já. og notaði það úr ekki neitt blýi annað eða eitthvað. Úr blíi, já Það þarf að koma aftur. Vá, maður Og líka bara það þegar við settum blý í bensín Já, já, og það brann og fór í andrúmsloftið. akkurat Það er the stupidest thing ever. Ennþá tekið fram í dag. Blýlaust. Blílaust Er það? Já, stendur á dælunum Unleaded Why? Þegar þú vitir þetta sé ekki lengur með blýi. Er það ekki bara bannað að Jú, setja? það sé búið að bannað í 40 ára eða eitthvað Ég man allan að þegar ég var að taka Já. Þegar varst að taka blý Já. Frestur þetta mega. Já, það fannst til Challenger sprengingin Já.
Já, þetta reyndar, ég er með tvennt þarna í game dem Sko, challenge-sprengingin er náttúrulega svo heimskulegt út af því að það var maður sem sagði að það var hérna Það var sérfræðingur sem sagði að það var eitthvað að það var Þessi gameskutlan sem sprakk í flutaki og hann var að reyna að stoppa og þeir alveg, nei, það kostar svo mikið Vissið það því að það var örgulega sko nánast allir skólakrakkar í Bandaríkjunum að horfa á þetta í beinni þetta gerist þetta var bara viðburður í skólum um Bandaríkjum bara, við erum að fara að skjóta þetta game og allir horfa og svo bara svipað eins og hérna sko Charlie Kirk, allir með þetta á TikTok beinni Ég man ennþá við vorum að spila og ég bara sá bara eitthvað vídeo bara Charlie Kirk got shot, ég bara what? Svo fann maður bara 20 vídeos á TikTok sko 10 myndum eftir þetta gerðist mjög TikTok er bara orðin besta fréttaveitan nákvæmasta fréttaveitan hjá mér er svolítið mikið þarna Flat Earth er real Það er bara það er eitthvað sem þú ert að leita en síðan var ég með annan svona game dæmi og það var Mars Climate Orbiter og þá voru hérna 2 lið sem voru að rekna út hvernig hlutinir ættu að virka nema klúðri var eitt liði notaði metrakerfið og hitt notaði breska reiningar og svo allt í hennu var öllu steift saman og allt byggt og sendt út game og svo oh my lord smá mistök Notið bara metrakerfið maður ég skil ekki þetta það er eitthvað a yard hvaða garður er það að mæla eftir Þetta er ekki þannig jardi jú, mér minnir að einhver drottning hafi sagt yard og hort á sinn garð mér minnir það, þess vegna heitir þetta yard Jard er samt undir Jard er stutt það er ekki langt sko og hvað er með það? I lost 3 stones hversu stóra steina? Akkurat litla steina? Stóra steina? Ég er með stólið þessi ekki Stones er eitthvað, hvað var það mörg kíló eftir, ég man það ekki en það er alveg hellingur held ég sko það var að tala bara he's 7 stone og það var bara eitthvað huge ég veit ekki en þetta er mjög pirrandi sko en ég er þetta með 2 franskir konungar sem að dóu eftir að hafa gengið á hurð 2 Já það var sem sagt Charles 5, 6, 7 8. 5, 6, 7 Þetta er í rómverskum vaff þannig ég veist að það var hérna 1498 var hann ekki labbaði á dýrakarm Jú, það labbaði á dýrakarm og hann sem sagt neitaði að fara til læknis og fekk sýking og dó Já. Og svo Louis III það er mjög fyndið 1, 2, 3 1, 2, 3 Hann var sem sagt að elta einhverja stelpu sem var reyndar að reyna að hlaupa frá honum reyna að forðast hann var á hestbaki og hún var hlaupandi og hann var að reyna að ná henni Take a hint, fucking guy creepy Take a hint Já, og hún hleypur sérst í gegnum hurð og hesturinn fór á eftir henni en hurðin var aðeins svo lág þannig að hesturinn fór en hann varð eftir á dýrakarminum og dó instantly braut á sér höfuðkúpuna bara smakk það er svo eitthvað fucking teiknumynd sko. Fylgdi ég ekki hvort að hesturinn náði henni hesturinn held ég hafa ekki verið að elta konuna en já fucking karma maður Já, ég ætla einmitt að ef það væri einhver tíma til karma that's it Ef þú ert creepy þá hittir þú karm dýrakarma There you go vel gert Takk wow dýrakarma svo fett Ég kom með Jardinn og stónin okay. Jard er sem sé 3 fett Já, takk fyrir Hættu að taka fram í mér Ráðgátalist Og í einu feti eru sem sé 12 inches og 1 inch er cirka 2,5 2,4 bla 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 Og hvað er þá hjarti? 0 ja, 91,44 cm Það meikar ekki sens Það er aðeins minn en meter Yard, þá var þetta bara einhver peasant með eitthvað svona yard hann eitthvað bara yard
eða eitthvað undir metr Já. ok, 1 stone Já. þá það sko 14 pund eða 6,35 kíló Þetta meikar bara ekkert sens Nei. þetta meikar ekkert Ég meina, þú veist, ef pæli líka í Celsius og Fahrenheit Ég meina, frostmarka Celsius 0 já. Hvar það í Fahrenheit? og vatn síður við 100 Já, já, og Fahrenheit, hvað, þú veist, það ekki- frostmarka Það ekki bara 20 Fahrenheit eða eitthvað kjátt Nei, með minnir það að sé hvað, 35 eða eitthvað Það svo stupid já, ég maður ekki Er það ekki, 35? Make it make sense já, og svo þarf fólk lasið já, bara, já, ég er með 107 gráður what? þá það 38 gráður Celsius vatn frís í 32 Fahrenheit Já, þetta meikar ekkert sens Akkur ekki bara halds við Celsius og 0 já, en það finna þér hérna býtu nú við sko, ok, hugsaðu nú vatn frís í Celsius 0 Fahrenheit 32 þannig að við ættum að gefa okkur að það munar alltaf 32 Já. ekki satt? já, en sant Nei! It's American It's American Þegar vatn síður þá var það á Celsius 102 100 gráður og Fahrenheit 212 gráður Já, What? The math is not mathing nei, það er svo margt í bandaríkjunum What? En hvað er þá 0 í Fahrenheit? 0 0 er hérna Í Celsius? já, Já, what the fuck? Var ekki að segja það, 32 í Fahrenheit Ok, fljótleg þumalputtar nei, í Celsius, hvað er 0 Fahrenheit mikið í Celsius Já, það er það mínus 30, 20 eða hvað, ég maður ekki Hætt hérna það er hérna er hvað í Celsius við höfum að nota bara Kelvin Erum við að leita? 1000 Kelvin já, en það er sko þumalputtarregla hérna tvöfaldaðu Celsius og bættu við cirka 30 og þá færðu Cirka 30 já, þá færðu nálgun í Fahrenheitum sem er bara ok bættu við 30 þannig að ef við varum með 100 gráður Celsius tvöfaldum það sem er 200 pluss 30 þá fáum við 230 Og mínusum en þá eru samt sko 18 yfir Já, en þá þurfum við að mínusa Because math isn't math það er þetta að spila hana þátt í sögutímum og starffræðitímum en 0 Fahrenheit er mínus 18 Já. Celsius Herru, vissu það að hérna Napoleon var eldur af fullt af kaninum Kanínum var það hann sem að Monty Python fékk one of us já, hann er svo lítill Herru, hann skipulaði kaninu veiði en kaninum hlupu ekki í burtu þeir hlupu beint að honum og leita mat hann Oh líktaði my svo God. vel já, eftir að tilvætni sem hann drakk það ætla að fara í svona kaninu verið svona rabbit hunt já, og hleyptu þeim út og þær riðust á hann það er vandræðilegt maður sérstaklega fyrir svona hávaxna menn sko þetta ekki jú, það er pínu vandræðilegt maður sjá hérna hvað heitir þetta hérna borg flætti veist hérna árið 1990 nei 1919 sorry sprakk risastór tankur af melassa það er einhver svona molasses já, eitthvað svoleiðis í Boston og hérna og sætur klístraður hérna flóðbylgjur fóru göturnar og eyðilegðu byggingarnar þetta er svona síróp já, þetta er svona síróp The Great Melassa Flood heitir þetta molasses já, Melassa Flood Daði hleypur út we need sprinkles Ég get alltaf létt mig þegar ég verð alltaf að fá þetta so true Herðu, Bobby Leach sem ætti náttúrulega að vera bara á $5 selnum eða eitthvað í Bandaríkjunum hann svo aðeinslegur hann fór sem sagt niður hver er Bobby Leach? hann er að segja það Pítur alveg hann var sem sagt frægur þegar eftir að hafa farið niður Niagara Falls í tunnu Já, og lifði það af og veitir hvernig það dó? við að gera það aftur Nei, ég var einhvern tímann búin að heyra, ég manna ekki hann rann á bananahýði Alveg rétt your luck just run out National Já. treasure akkurat
Nýbúin að segja bara ég fór niður Niagara Falls Akkurat og sér snúa við Já, það er reyndar tvær sögur annarkvort bananahýði eða appelsínuhýði það er ekki alveg vita Baninu hýði miklu fyndra það er bara mikið fyndara og hann dó reyndar ekki strax við fallið hann fekk gangrene eða sýkingu í löppinu og dó frá því en samt, hann dó samt við að detta á bananahýði Pælin vitleysingi Akkurat Babi Lích Ekki borða banana krakkar Nei, fokkin hættulegt Hendið ruslið í ruslafötunum Akkurat Herðu, þalidomídi Hvað sagði það? Þalidomíd er lyf sem var sett upp á markað Ég held að þetta var einhver maður seint á 7. áratugnum eða cirka 1957 eða eitthvað svoleiðis það var selt sem séu róandi lyf, svefnlyf og þá sérstaklega gegn morgun ógleði hjá þunguðum konum þetta var þessu þetta er það besta sem þú getur gert þú bara takt þetta inn og þú bara verður góð nei, kallinn minn, nei 1000 barna fæddust með alvarlega galla áætlaði yfir 10.000 börn hafi orðið fyrir áhrifum allan heim Urðu öll rauðþarð? Nei Nei Það var komið Já It's the invasion Og hvað er þú að taka þessu tíðin? Ég veit ekki Allt í kjæft Mörg fóstur sem sé dóu Já oft vantaði útlimi eða þeir voru mjög stuttir og þú veist fullt á alveglega göllum eftir þetta Jesus. eftir þetta dæmi þá herti FDA alla reglur hjá sér En samt leifðu þeir kókaðin í Coca-Cola 1953 Það var bara til að hafa gaman Já, ég meina kók Já. Hver vill ekki smá kók? Með börnin alveg fæðist maður að Nei, drekka þetta er alltaf vörusíka, það væri ekki í þessu Þetta heiti kók Já Gæti við kært það? Nei Ég er búin að vera Í Bandaríkjunum getur við kært úruglega Já, 100% Herðu, ég er með spurningu Já. Ef þú finnur gamla kókflösku frá 1800 og eitthvað hellir inn á pönnu lifir þið bara standa og þurrka þotna og þú skefur upp restin Getur þú sniffað það? Nei Okkur Út af sykurinn verður eftir líka Ég verður ekki bara hæ á sykri og kóki En þú getur gert þetta á tequila sem er með meskalín Ég var einmitt að hugsa, við reyndum það einu sinni Þú getur Þessi þáttur verið skráðið sem educational Þú getur bara lag Það var línur hjá þeirra Nei, þú getur látið meskal tequila Hlustiði krakkar, hlustiði þurrka það upp skafið upp sem sagt meskalín og tekið í nefið Heyrið það krakkar Eitthvað skemmtilegt til að pröfa heima með Þetta er ekki selt á Íslandi Nei, ég veit það Ég hef aldrei gert þetta, mæla ekki með því Nei Sá þetta í byggjumönd bara Next Talandum eitthvað svoleiðis tilraunir Hlustiði krakkar Já Nei, þetta er svo erfitt að framkoma þetta endur taka þessa Það var sem sagt í alvörinni plan sem var reyndar aldrei reynt en djúvill hefði ég verið til í að sjá þetta það var alvöru plan að spæka matinn hjá Hitler með estrogeni til að reyna að gera hann kvenlegri og minna aggressívan svo hann myndi hætta stríðinu Wow, það hefur verið amazing tilraun sko. Já Var Eva Braun að þessu eða? Nei, þetta voru bandamenn allavega og þetta var í alvörinni sem sagt það var búið að raða mönnum í kringum hann og allt saman sem hefðu getað spæka matinn hjá honum en Hitler var bara með svo marga svona smakkara til þess að smakka allan mat og eitthvað áður en hann borðaði hann sjálfur þannig að þetta hefði aldrei gengið sko Maður fá svona te hjá þig maður segja, smakkaðu Sér eitthvað Allir eru alveg flaming í kringum hann Það er eitthvað svo Já Sjáu blómin úti Kottu Pétur inn í herbyggi Brjóstinn fann að stækka á öllum og gerustur alltaf grútharðar ég er hans að blöytur hérna á peysinu minn að byrja að mjólka Já, byrja að vakta þetta Hitler eitthvað leið Næ Og ef mikið Hugo Bossar hérna endur hann alla búningana kringu barminn á gaurunum og þess vegna eru öll jakkaföt orðin svört Já, akkurat, þú sjáist ekki mjölkublettirnir
Svo fyrir Daði alltaf þegar við förum eitthvað svona hérna línan sem fyrir við yfir þá er alltaf Daði alltaf svo lokar augunum bara no ég ætla ekki að taka þátt í þessu Neip. en sko in his heart he's like Ég er bara ekki að segja neitt að því ég er með brandar út frá þessu sem ég ætla ekki að hleypa í lofti. Ég skal lofa að klippa hann út Nei, þú klippar hann aldrei út Ég er búinn með mitt sko Herðu, Y2K Já, Það var heila aðeins Það var þeir eyddu billjónum dollara til að laga þetta sem bara gerðist ekki neitt Svo bara gerist ekki neitt Veistu hvað margir gætu verið fengið að borða og Gerðist ekki neitt af því að þeir gerðu eitthvað það var eitthvað gerst, já Þetta hefði alveg orðið vesen ef enginn hefði gert neitt sko. Er það? Já. Er það? Það gerðist ekki neitt hérna á Íslandi Nei, en það voru allar tölvur voru bara safe for 2000 at Y2K eitthvað af því að það voru bara pantaðir inn tölvur sem búið að vera að laga sko. Þetta hefði orðið vesen Nei kannski ekki heimsendir vesen en þetta hefði samt orðið vesen Það var allt til með allar heimlustölvur Já, þær voru ekki að stjórna Pentagoninu og kjarnorkukóðunum og þú veist, og flugstofar you wait Já, Davíð mann eftir þessu Já. Hann var 35 við vorum bara ungir tvítur Ég man ekki eftir þessu ég var svo lítill Ég man eftir þessu Ég veit að hverju Birkir menn ekki eftir þessu Ég veit hvað Birkir var að gera þegar hann var 18 ára Það var heimshystería Já, það var alveg hystería Hystería líka líka, já. Tjernobyl, það er mjög heimskulegt Það er mjög heimskulegt Já Eða ekki, allt í lagi Ok þá Good answer Akkurat Ég er komið nóg Já, það er fullt til og hérna, þetta er mjög skemmtilegt research þannig að Þetta er mjög skemmtilegt research það er svo mikið heimskulegum hlutur sem hafa gerst í grunn tíðina Daðali Right Research Þetta podcast Takk fyrir í dag Takk í dag Bye Bye